lo duhpi ka Bawi Jesuh. Ṭhenhra ih ṭhenkhat 110 thuhla hi kan ram Pathian hnaṭuantu lakah, pastor karlakah evangelist le Bible degree sang taktak a la ih buai a neitu karlakah simdan, phuandan, hmuhdan a bang lo nasa zet ih kan mipi pawl khal awlokso in a vaivuan hmuh le theih ding an tam nasa. Mi hrekkhat in pek a ṭul nawn lo an ti. Mi hrekkhat in kannih ih pek ding a si lo, thukham hlun ta a si an ti. Dan san ta an ti. Mi hrekkhat in kan pek tengteng a ṭul tiah kan ti. Ih pastor pakhat dinhmun in member sung khalah 110 peknak thu ah thusuhnak ka dong tam zet ṭheu ih, cun in ngainatu tete online san ah kan um vekin online lam ihsi khalin ṭhenhra ṭhenkhat thuhla ah thusuhnak ka dong phah ṭheu. Culen crusade-nak le Pathian thuzirhnak khalah peknak thuhla hi request-nak vekin sim le zirhnak hmun hrekkhat ah ka rak nei dah. Tuiṭum ah Khristian kan peknak lakah ṭhenhra ṭhenkhat hi a thupi tuk ruangah Bible in ziangti vekin in sim, in zirh timi hi a dung a hmai a context zoh in Thlarau Thianghlim rinsan in cang thei tawkin kan zohkhawm ding ih, a hmaisa bik ih kan zir le kan zohkhawm dingah ka duhmi cu ṭhenhra ih ṭhenkhat 110 hi khui in a rak thok, zoha a pe hmaisa biktu, cuih si in a sangtu ih a petu teh zoha a si. Dan pek hlanah maw an rak pek, dan pek hnu ah ha an rak pek timi hi, hi video tawite ah hin kan zohkhawm ding ih, culen himi thu thawi pehpar aw in thusuh duh maw theihfeng lomi tete na nei a si len, in hmaisawng lo tein a hnuai lam ih comment-nak ah siseh, peknak thu thawi pehpar aw in na thusuh duhmi tete khal zalen takin in sut thei. Thlarau Thianghlim Pathian rinsan in a cang thei tawkin cu pawl khal kha run lo sak le video ih zawng in maw a ṭul a si len run simfiang ka tum ding. Le kan zoh dingah tuiṭum ah ka duhmi cu 110 peknak hi khui in a thok, zo si a pe hmaisa biktu le a sangtu ih a petu ti kha si ding ih, Bible ah hin Semtirnak ihsin Thupuan tiangah kan zoh a si len, ṭhenhra ih ṭhenkhat 110 a pe hmaisa biktu hi Abraham a si. Pathian ṭongkam kan siar ding. Semtirnak bung 14 cang 17 in 20 karlak ah kan hmu. Abraham cu Kedorlaomer le siangpahrang dang pawl a va nehnak ihsin a kir tikah Sodom siangpahrang cun Saveh phairawn, siangpahrang phairawn ti khal ih timi in a rak hmuak. Cutikah Salem siangpahrang Melkhizedek khal in sang le sabit-ti a keng ih Abraham cu a hmuak ve. Melkhizedek cu Cungnungbik Pathian ih puithiam khal a si ih Abraham cu thluasuahnak hitiin a pek: Cungnungbik Pathian, lei le van tuahtu in Abraham cu thluasuah hram seh. Na ral pawl parih nehnak a lo petu Cungnungbik Pathian cu thangṭhat in um seh, tiah a ti. Cule Abraham in ral kut ihsin a lakmi hmuahhmuah sungin ṭhenhra ih ṭhenkhat Melkhizedek hnenah a pek. Himi hi kan Bible pumpi ih ṭhenhra ih ṭhenkhat 110 kan hmuh hmaisat biknak a si. Himi hi nai zetin kan zoh a si len, dan a um zo maw tiin kan sut a si len, a um hrih lo. Dan a um hlan ihsin 110 peknak hi a rak um zo. Dan ihsi ra um thok a si lo le, dan ruangih ra um a si lo. Abraham in amah ih lungtho in Pathian upatnak le sunloihnak le Pathian ih thluasuahnak le Pathian ih ralnehnak a pek ruangih Pathian parih a lungawinak hrangah tiin Puithiam Melkhizedek, Cungnungbik Pathian ih puithiam hnenah a rak peknak a si. Himi hi a tlunlam kan zoh a si len, a unaupa Lot kha raldonak ah an siangpahrang tel in an sun tikah cuih thu kha Abraham hnenah an theihter tikah a ralkap pawl hruai in an va do ih cuih ṭum ah Pathian in nehnak a pek ih cuih nehnak thawi a rung tlun tikah Salem siangpahrang Melkhizedek in a rak hmuak ih cule Melkhizedek cu zo a si ti le Cungnungbik Pathian ih puithiam a si. Cutiin thluasuahnak lei le van Pathian Cungnungbik in Abraham cu thluasuah hram seh. Na ral pawl parih nehnak a lo petu Cungnungbik Pathian cu thangṭhat in um seh, ti ih nehnak petu a si lo len Cungnungbik lei le van tuahtu Pathian hmin ih thluasuahnak a rak pek tikah ral nehnak in petu, in bawmtu, in hruaitu hi Pathian a si, tiah Abraham in hitawkah amai lungtho in dan ruangah si loin dan khal a um hrih lo. Amah ih duhnak in Pathian upat le sunlawihnak ah a rak pekmi a si. Curuangah dan ruangah ṭhenhra ṭhenkhat hi pek a si lo len dan thukam thar ah a cem zo lo len himi cu Mosi dan pawl, Mosi dan a thluntu pawl Israel pawl hrangah kan ti a si len hitawk ah hin Mosi dan khal pek in a um hrih lo ih Pathian hnenah lungtho rori in dan pek a si hlanah Abraham in a hmaisa bik ah Pathian hnenah a rak pe. Curuangah dan hlanah one tenth a um ti hi fiangte kan theih dingah von tarlang ka duh. Cun kan Baibal pumpi ah a pahnihnak kan hmuhmi cu Semtirnak bung 28 cang 20 in cang 24 karlak ah a si ih a sangtu ah kan Baibal ah one tenth a petu cu Jacob a si. Hitiin a thuhla kan thei. A pa a bum tikah an inn ihsin a tlan ih kum rei tak a va thang hnuah Pathian in a vahvaihnak ah a zirh ih Pathian a hmin tla a thlengsak ih cutiin a ui hnenah an khua le ram ah a rak kir sal. Asinain a sualnak le a thil timi kha a thei ringring ih a u ton ding hi muthla ṭih rori in a ṭih. Curuangah Pathian hnenah hitiin a ti. Semtirnak bung 28 cang 20, 24 ka run siar ding. Cuih hnuah Jacob in Bawipa Pathian hnenah, "Ka hnenah na um ih ka fehnak lamzin ah i humhim ih ei ding rawl le hruk ding hnipuan i pek ih tlunah ka pa ih inn ah himdam tein ka thlen sal thei a si ahcun, Bawipa, nangmah cu ka Pathian ngaingai na si ding. Hi ka phunmi hngilh lonak lungphun hi Pathian nangmah ih inn a si ding ih i pekmi hmuahhmuah sungin ṭhenhra ih ṭhenkhat ka lo pe tengteng ding," tiah thukam awknak a tuah. A u ton ding a hreh tuk, a ṭih tuk lawmmam, asinain, "Bawipa, nangmah in tluangte le himdam tein ka pa ih inn i thlen a si ahhin cun, nangmah ih i pekmi, i thluasuahmi hmuahhmuah sung ihsin ṭhenhra ih ṭhenkhat ka lo pe ding," tiah thu a kamnak kan hmu. Zawi dan hman in hitawk ah hin Jacob hi an fial lo. Pathian ih dan pekmi a um hrih lo ih zawi fial cop si loin, "Bawipa in in hruai, Bawipa in in kil, Bawipa in in cawm," tiin Pathian hruainak tlun ih a lungawinak ruangah tuah ding ih hitawk ah thu a tiamkamnak kan hmu si. Hite pahnih, Abraham le Jacob hi a hmaisa bik kan Baibal sungah one tenth lo le ṭhenhra ih ṭhenkhat peknak thuhla kan hmuhmi si. Dan a um hlan ihsin, dan pek a si hlan ihsin, amah a ṭihzahtu a fale in Pathian tlun ih an lungawinak le Pathian an duhdawtnak le Pathian tlun ih an rinumnak le a si lo len Bawipa ih lamhruainak le kilvennak an theihfengnak ihsin zawi fial cop le nor um loin an lungtho tein ṭhenhra ih ṭhenkhat hi an rak pe. Dan a um hlan ihsin hitawk ah peknak one tenth thuhla hi fiangfel takin kan Bible in ngan khum in a um ti kha van sim ka duh. Curuangah khuitawk in Bible ah a thok kan ti si len, siamtirnak in a thok ih Abraham ah kan hmu hmaisa bik ih a pehzulh a thluntu cu Jacob ah kan hmu. Hi pawl hmuahhmuah hi dan pekin a um hrih lo. An lungtho rori in fiang si loin Pathian ih lamhruainak, Pathian ih ukbiknak le Pathian ih thluasuahnak ruangah annih khal in duhdawtnak thawn Bawipa ih hnenah one ten an pe ti hi kan hmuh theimi si. Ih hmunkhat ah sau tuk ih kan sim pang le a rei tuk ding ih, hihi khuitawk in an thok, zo si a pe hmaisa bik timi a si ih, caan na neih si len a clip dang tete ah dan Moses san ah ziangti vekin, cuih si in Malakhi lam ah ziangti vekin, Thukham Thar ah te ziangti vekin, kan Bawipa Jesuh te in one ten thu hi ziangtin a sim ti vekin, Bible ah one ten thuhla thusuhnak ummi tete pawl le ih a relmi pawl khal kan zoh peh vivo ding a si. Pathian in a ngaithlatu zaten a thar in a thluasuah hram seh.